Cek satu, satu, cek. Cek, cek, sound, sound, cek, cek. Satu, satu, dua, cek. Satu. Mardomu. Cek, satu, satu, dua. Cek, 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 cek. Satu lagi. Siboan doding. Cek, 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 satu, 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 satu. Oke. Satu. Cek, satu. Satu, cek. Satu, cek. Satu, cek. Cek, satu, satu. Satu, cek. Cek. Satu, cek, cek, satu, satu, satu. Nomor 17. Cek, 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 satu, satu. Cek. Salom ma hubanta haganupan. Selamat hari Minggu, pakon selamat beribadah ma hubanta haganupan. Sadari on model ibadahta ai ma model C, Charlie, dong holi tertera bani slide, domma ipersiapkon, dear ase ihutkon hita sesuai na dong bani slide-ta holi. Tarpuji ma Tuhan Naibata, Bapa, Anak pakon Tonduy Napansing, na totap manramotkon janah na mambere na porlu hubanta. Imasuki hita ma Minggu Exaudi, tangihon Ham ma ale Jahowa. Topik mingguanta, haluahon ni halak parpintor. Tema kegiatan tahun 2024, hasadaon pakon pangidangion na marbuah. Subtema, pataridahkon hita ma hasirsironta, pasautkon hadoharon pakon hadameion i tongah-tongah ni masyarakat ampa negara, maronjolan bani hapintoron ampa hasintongan. Ase pasirsir hita ma uhurta, pungkah hita ma ibadahta ibagas uhur na martarima kasih, pakon marmalas ni uhur laho mamuji Tuhanta. Masuki hita saat teduh. Amen. Riap ma hita jongjong. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 303, bait 1 pakon 2. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Pinuji ma Naibata, Bapa ni Tuhanta Jesus Kristus, na dob manubuhkon hita paduahalihon, domu hubani banggal ni idop ni uhurni, marhitei parpuhoon ni Jesus Kristus humbani na matei, ase marpangarapan na manggoluh hita. Ase banta siteanon na so ra seda, na so martikas, na so ra melus, na sihitang banta pinanggori bagas. Iramotkon do hita hinorhon ni gogoh ni Naibata, marhitei haporsayaon, ase das hita hu haluahon, na dob sirsir sipatalaron bani panorang parpudi. Ase taridah ma pitah ni haporsayaon nasiam, na harganan marimbang omas na ra seda, age pe domma iuji ibagas apuy, bahen puji-pujian, hasangapon ampa hamuliaon bani partalar ni Jesus Kristus. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Pinuji ma tongon Ham Naibata ibagas Kristus Jesus, na dob manlayak-layakkon idop ni uhurMu bannami, gabe jumpah hanami pangarapan na manggoluh ibagas Ham. Marhataridahan ma tongon pitah ni haporsayaonnami hu Bamu, marhitei na dob ipatubuh Ham hanami paduahalihon, janah ondos ma tongon goluh sisadokah ni dokahni in bannami. Marhiteihon ni in do ase roh hanami hu Bamu bani parsombah-nami on. Jalo anjaha ondos Bamu ma haganupan goluh ronsi pamujionnami das hubani partalar ni AnakMu Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Sai tarbarita ma baen hita goranNi, ai gok halongangan do jadi-jadianNi. Marmegah janah gok tarima kasih, halani pasu-pasuNi. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 408, bait 1 pakon 2, bani paduahon riap hita jongjong. Martonggo ma hita, sopotkon hita ma dosanta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapanami, na pansing janah pargogoh na so tarimbang. Ibagas unduk ampa toruh ni uhur, roh do hanami mansopotkon dosanami na banggal in. Gati do hanami lang martenger ni uhur hu Bamu, maruhur sangsi, janah taruyun bani na masa i tanoh on. Hotop do soya pangkopkopmu in ibaen nami. Lang humbani gok ni uhur nami mangkaholongi Ham. Hapansingon pakon hasintonganmu gati do ipabutak hanami ibagas diri nami. Ai ma halani hagalekon pakon hurang ni haporsayaon nami hu Bamu. Bani haganupan dosa nami in, marpangulaki ma uhurmu bannami, ibagas Jesus Kristus sihopkop hanami. Riap ma hita mangindo. Ham Tuhan Naibata, paidop ni uhur ampa parholong atei hubani haganup jolma. Ihasiholi uhurmu do ase manggoluh hanami ibagas holong, damei ampa halayakonmu. Tapi gati do hanami lang mangasup mandalankon in dompak hasoman nami. Hasadaon i tongah-tongah nami pe lape songon na hinarosuhkonmu. Buei do halak na hiranan bani buah-buah ni haporsayaon nami. Hajongjongon nami selaku garam pakon panondang, in pe gati do lang ihagoluhkon hanami. Bani haganupan hahurangan pakon dosa nami in, marpanganju ma Ham bannami. Riap ma hita mangindo. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, simada kuasa ampa na gok hasintongan. Domma ipilih janah ipapansing Ham hanami marhitei Anakmu Jesus Kristus. Tapi gati do lang ihajongjongkon hanami pandiloon ampa parsuruhmu in. Pingkiran ampa horja nami ari-ari pe, gati do lang songon na hinarosuhkon ni uhurmu. Age pasu-pasu na bineremu in pe, gati do ibaen hanami gabe dalan laho manundalhon Ham. Ronsi tanggung jawab nami laho manramotkon na tinompamu, marhitei na melestarihon lingkungan hidup, ai pe gati do lolei hanami. Bani haganupan panlaosion nami in, idop ma uhurmu, sasap Ham ma dosa nami in. Amen. Riap ma hita mangindo. Tangar, anjaha haporsayai hita ma hata ni Naibata, bagah-bagah pasal hasasapan ni dosa. Anggo marparlaho hita ibagas haliharon, songon Ia ibagas na lihar in, saor do hita sama hita, anjaha ipaborsih daroh ni Jesus, Anakni in do hita humbani sagala dosa. Ibagas holong ni Naibata, domma isasap haganup dosanta. Halani ai, pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan na bayu. Hasangapon ma bani Naibata i babou. Domma tongon isasap Tuhan in haganupan dosanta. Ai halongangan do na binahenni in. Porsaya ma hita bani gogoh pakon kuasani. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 352, bait 1 pakon 4. Tangar hita ma hata ni Naibata, na tarsurat bani Mateus bindu 13, mamungkah humbani ayat 10 das hubani 17. Jadi roh ma susianNi ai manungkunSi, mase ma marlimbaga Ham marsahap bani sidea? Ibalosi ma sidea, nini ma, hubannima ibere do habotohon pasal rusia ni harajaon nagori atas ai, tapi bani sidea lang ibere. Ai barang ise na marnadong, bereon do bani, ase marlobih-lobih ia. Tapi barang ise na so marnadong, na adong bani ai hinan pe buaton do hun bani. Ai do halani ase marlimbaga Ahu marsahap bani sidea, halani marmata pe sidea seng marpangidah, anjaha marpinggol pe sidea seng marpambogei, anjaha seng iarusi. Ase jumpah ma bani sidea panjahaion ni nabi Jesaya, na mangkatahon, bogeion ni pinggol nasiam do in namin, tapi seng arusan nasiam. Idahon ni mata nasiam do in namin, tapi seng tandaon nasiam. Ai na dob hengkeng do uhur ni bangsa on, pinggolni hurang marpanangar, anjaha ipapitpit matani, ase ulang marpangidah matani, ulang marpambogei pinggolni, ulang marpangarusion uhurni, ase ulang mulak anjaha malum sidea bahenonKu. Tapi martuah do mata nima halani marpangidah, ampa pinggol nima halani marpambogei. Tapi sintong do na huhatahon on bannima. Buei do nabi pakon halak parpintor na sihol mangidah na dob nididah nima, tapi seng ididah, anjaha na sihol mambogei na dob binogei nima, tapi seng ibogei. Amen. Martuah do na manangar hata ni Naibata, anjaha na marimbagaskonsi. Amen. Holong ni atei ni Tuhan in dasa sipangunsagahkononta. Halani ai malas ma uhurta tongtong mamuji holong ni ateini. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 129, bait 1 pakon 3. Bani bait patoluhon holi ase riap hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria sanggah na pe haliaban, marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit bani panorang ni si Pontius Pilatus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei bani ari patoluhon, naik hu surga, anjaha hundul i siamun Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in. Hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na mapansing in, parsaoran ni sagala na mapansing in, bani hasasapan ni dousa, bani parpuho ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Hagoluhkon hita ma tongtong hata ni Tuhan in, sombuh do horahta binahenni in. Ipasirsir do haluahon banta marhitei Jesus Anakni in. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 133, bait 1, 6, 7 pakon 10. Sonari tangar hita persembahan pujian na parlobei holi humbani tumpuan lansia, na paduahon holi humbani Pokja PPA, Penginjilan, Pemuridan, dan Pendalaman Alkitab. Ibere hanami panorang. Lansia. Ya, salom banta ganupan. Jadi ijongkon nami jongjong humbani tim Pokja PPA tene. Jadi nantuari domma ibaen hita sada program ni, memang program ni jemaatta untuk berkunjung hu rutan hubani orang binaan. Janah domma mardalan ibagas na dear, janah sidea pe antusias do manjalo kehadiranta ijai mangidangi melayani. Jadi beribadah do hita kurang lebih 1 jam, na hadir ijai sidea kurang lebih 100 halak. Nah, janah kehadiran nami pe ijai na mangidangi malas tumang do uhur sidea, janah anggo na idah ipangindohon sidea do, kalau bisa Pak, ya sering-seringlah datang ke sini nini. Halani memang mangidah pandodingon ni Parcililitan, mereka sangat semangat. Semangat tumang sidea, baru itambah homa ambilan ni panditanta, Pandita Dodi, Dedi, jadi makin semangat sidea. Jadi ijongkon nami sihol mandoding. Jadi on do nantuari dodingkon nami ijai sebagian doding. Andohar anggo sidea terberkati, harap do uhur nami hita pe jonni terberkati tene manangar doding on. Ya. Tarima kasih ma tongon ihatahon hita hubani tumpuan lansia sampai masa tua, tongtong hita iramoti Tuhan, sonai hubani nasiam tim Pokja PPA, berharga tongon hita i mata ni Tuhan. Ilanjutkon hanami hubani tingting. Salom ma banta ganup. Ase sonari masuk ma hita hubani penegasan warta jemaat i banta sadari on, Minggu tanggal 12 Mei 2024. Na parlobei, pangapohon kuria. Sihol iadongkon do pangapohon kuria hubani keluarga tinading ni Inang Sintua Lesmariani boru Purba, ai ma hari Selasa, tanggal 21 Mei 2024, masuk ni pukul 19 WIB, tempat ni i gereja GKPS Cililitan. Na berikut ni hubani seksi kategorial, seksi bapa. Ipaingat hanami hubanta seksi bapa, ase roh ma hari Kamis, bani tanggal 10 Mei 2024, ipungkah pukul 18.30 tene i gereja GKPS Cililitan. Ase hubanta ganup bapa, ase roh ma bani panorang ai. Na berikut ni persiapan Pesparawi seksi bapa Distrik 7 GKPS. Jadi hubanta, untuk persiapan Pesparawi on, iadongkon do latihan sadari on. Siluk dob kaluar minggu. Tene, jadi hubanta bapa, ase roh ma hita, janah hurang ope peserta ni kor on halani minimum 40 tene. Jadi hubanta haganup bapa, ase ulang mintor mulak holi, janah latihan ma hita. Jadi mangidah kondisi ni gereja on, jadi holi siluk kaluar minggu, JR do niombahta sikola minggu i lantai 2 on. Jadi seksi bapa, hu lantai 3 ma tene untuk latihan ni. Na berikut ni hubani seksi inang. Ipaingat nami hubani nasiam orang tua nami inang, ase roh tetap marari Rabu bani tanggal 15 Mei tene. Janah sihol iadongkon do homa kunjungan ibadah hu HKI tene. Jadi hubani nasiam inang ase mengikuti kegiatan ni seksi inang. Dob konsi ai hubani seksi na maposo, ase tetap idukung hita dalam doa untuk na maposota, sidea sihol mengikuti turnamen Sapan Riah Cup GKPS Cempaka Putih tene, ai ma ipamasa bani tanggal 18 Mei 2024, tempat ni Gelanggang Remaja Jakarta Utara, mulai pukul 11 WIB. Jadi hubani nasiam na maposo, ase mandihuti kegiatan on tene. Na berikut ni hubani nasiam na maposo nami, na domma marminggu i kuria GKPS Cililitan. Tapi lape mendaftar, boi do mendaftar melalui sekretaris na maposo atap langsung bennami. Janah ipatugah hanami untuk melengkapi administrasi ni database jemaat, hubani nasiam pe homa na domma mendaftar secara pernyataan, tetap ma ipangindo surat pindahan huta tene. Jadi hubani nasiam na domma terdaftar melalui surat pernyataan, janah na lape mendaftar ase mendaftar ma, iurus ma homa surat pindahan huta. Jadi arap uhur nami ase jelas database ni kuria atap pe GKPS, pangindo nami nasiam ase tetap ma iurus surat pindah hun gereja asal. Na berikut ni hubani nasiam na maposo, tetap ma mambari iuran, halani kegiatan nasiam na maposo cukup banyak, jadi hubani nasiam tetap membayar iuran ai ma 10.000 per bulan. Boi do langsung satahun, 120 tene. Na berikut ni hubani seksi sekolah minggu. Jadi dalam rangka pesta seksi sekolah minggu iadongkon do partonggoan gabungan. Ai ma na sihol iadongkon bani ari Jumat tanggal 17 Mei 2024, ipungkah pukul 19 WIB. Jadi hubanta haganup, roh ma hita mengikuti kebaktian partonggoan ai bani ari Jumat tanggal 17 Mei 2024, ipungkah pukul 19 WIB, tempatni i gereja on. Untuk na martugas, boi torih hita bani warta jemaat tene. Janah sihol iadongkon do homa pesta sekolah minggu ai, irayahon bani tanggal 19 Mei, bani kebaktian Minggu. Tene, bani kebaktian Minggu ilaksanahon perayaan pesta sekolah minggu. Jadi bani perayaan pesta sekolah minggu on, arap do uhur ni niombahta sekolah minggu pakon pengurus, ase riap hita mendukung bani kegiatan ni sidea, jadi iadongkon sidea do homa pengumpulan dana bani hari Minggu on. Jadi hubanta orang tua, ase persiapkon hita ma, na hape teknis ni holi, ibaen sekolah mingguta, ibaen pengurusta, pengurus sekolah minggu, untuk pengumpulan dana ai, ase idukung hita ma tene. Janah bani ari Minggu on tetap do masuk dua hali. Adong kebaktian pagi jam 7, pakon kebaktian siang pe seperti biasa pukul 9.30 tene. Nah, berikut ni untuk tetap masih di sekolah minggu, sihol iadongkon do kegiatan sekolah minggu se-Distrik 7, ai ma retreat camping untuk sekolah minggu tene. Ai ma sihol iadongkon bani hari Jumat sampai Minggu tanggal 28 sampai 30 Juni 2024 untuk tingkat remaja. Janah sihol iadongkon do homa kebaktian sekolah minggu untuk kebaktian raya ni iadongkon do homa bani tanggal 30 Juni 2024. Jadi hubani hita orang tua na dong niombahta sekolah minggu, na mandihuti kegiatan ni sekolah minggu on, adong do biayani ai ma 300.000 per anak. Jadi on kegiatan sa-Distrik 7 do on. Tene, jadi dukung hita ma hun GKPS Cililitan on. Anggo dong niombahta, halani pas waktu libur do ai. Tene, waktu libur do ai. Jadi sekolah minggu minimum umur 12 tahun, ya, lape sidi, ikutkon hita ma niombahta bani kegiatan ni sekolah minggu Distrik 7. Dob konsi ai Bapa Inang, anggo torih hita, ai ma kehadiranta marminggu. Puji Tuhan, semakin meningkat, janah untuk kebaktian siang secara jumlah semakin meningkat, tapi untuk kebaktian pagi menetap dope sonai tene. Jadi arap uhur, ase boi isi hita homa, boi hita markebaktian pagi, janah halani kebaktian siang on semakin nambah, jadi muatanni on kan untuk kebaktian siang on maksimum do ijon 300 kalak. 300 kalak, lewat 300 kalak, ra ma marbangku, ya, adong ma bangku tambahan ibaen hita. Jadi ase homi parmingguonta, ianjurhon nami ase boi ma sebagian hu kebaktian pagi. Malas uhur, halani ro buei ni do hita na roh markebaktian, sonari minggu ai totalni 400, totalni ai ma 659. Jadi arap uhur ase lebih meningkat on, ase hubani nasiam pengurus sektor, ase tetap ingatkon i sektor ni bei, ase roh hita markebaktian tene. Jadi ai ma apa wa penegasan warta ibanta sadari on, tarpuji ma Tuhan Naibata, martonggo ma hita. Tuhan Naibata, Bapa nami, tarima kasih Tuhan, sombahan nami hu Bamu, halani Iramoti Ham do hanami Tuhan, bani haganup aktivitas nami bagas na saminggu on. Sonai homa program-program ni kuriaMu Tuhan, mardalan ibagas na dear. Tuhan Naibata Bapa nami, mangindo tong hanami hu Bamu Tuhan, piga-piga program nami na sihol idalankon nami i kuria on Tuhan, atap pe i GKPS. Persiapan ni hanami Bapa Tuhan, untuk menghadapi Pesparawi. Holong uhurMu Tuhan, ojur Ham hanami haganup Bapa, kuria GKPS Cililitan on. Ase boi hanami berpartisipasi Tuhan bani kegiatan in. Tuhan Naibata Bapa nami, martonggo homa nami Tuhan, hubani kegiatan ni inang Tuhan. Bani kegiatan rutin ni ai ma PA Tuhan, holong uhurMu, ojur Ham haganup inang Tuhan, ase boi riap sidea manangar hataMu. Sonai homa rencana kunjungan hu HKI Tuhan. Pargogohi Ham pengurus seksi inang sonai homa haganup anggotani Tuhan. Tuhan Naibata Bapa nami, tonggohon nami homa, hubani niombah nami na maposo Tuhan, na sihol mengikuti kegiatan olahraga na maposo GKPS Cempaka Putih. Holong uhurMu Tuhan, hasomani Ham tong na maposo nami on Tuhan, ase boi sidea tongon mengikuti kegiatan i ibagas malas ni uhur. Tuhan Naibata Bapa nami, tonggohon nami homa Tuhan, ai ma niombah nami sekolah minggu, na sihol sidea merayakan Tuhan ulang tahun ni sidea Tuhan, pesta sekolah minggu Tuhan. Tuhan Naibata Bapa nami, pargogohi Ham haganup panitia Tuhan, na mempersiapkon in. Pargogohi Ham haganup Tuhan pengurus. Pargogohi Ham ganup Tuhan guru-guru sekolah minggu. Sonai homa niombah nami sekolah minggu, bere Ham tong hubani sidea keceriaan Tuhan, malas ni uhur, ase boi tongon mardalan haganup program ni niombah nami sekolah minggu. Sonai homa rencana ni sekolah minggu distrik Tuhan, na sihol sidea merencanahon rikem Tuhan. Holong uhurMu Tuhan, pargogohi Ham panitia ganup ase boi mangkobaskon in, ase boi tongon marmalas ni uhur haganup niombah nami sekolah minggu na i distrik 7 on. Holong uhurMu Tuhan, sonai homa hubani hanami orang tua, ase bersedia hanami mendukung Tuhan kegiatan ni niombah nami sekolah minggu in Tuhan. Tuhan Naibata Bapa nami, tarima kasih das hatahon nami Bamu Tuhan, bani haganup pangkasomaniMu hubannami. Tuhan Naibata Bapa nami, itonggohon nami homa Tuhan, bani rencana ni kuriaMu, na pasautkon Tuhan pengadaan lift ni i kuria nami on. Holong uhurMu Tuhan, ramoti Ham, berkati Ham tukang ni Tuhan, berkati Ham homa hanami orang tua, berkati Ham haganup Tuhan anggota jemaat on, ase mandukung ma hanami haganup Tuhan, ase boi ma salosei pengadaan lift i bagas tahun on Tuhan. Holong uhurMu Tuhan, ondos ma Bamu haganup Tuhan aha pe rencana nami, sai Ham ma mangkasomani hanami. Amen. Atap aha pe na isurahon hita bani goluh on, bahen hita ma goluhta gabe sipambalosi bani hata ni Tuhan. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 307, bait 1 pakon 2, bani bait paduahon riap hita jongjong. Martonggo ma hita. Bapa kami yang di surga, yang kami kenal di dalam nama Anak-Mu Yesus Kristus. Kami berterima kasih atas kasih dan anugerah-Mu yang selalu melingkupi kami hingga hari ini. Di ibadah ini, Engkau masih layakkan kami menerima pengampunan dosa. Kiranya jemaat-Mu yang hadir bisa mengimani pengampunan dosa yang telah kami terima dan semakin berhikmat untuk hidup dan berperilaku yang berkenan kepada-Mu. Dan kiranya pujian yang sudah kami naikkan di hadapan-Mu menjadi dupa yang harum dan berkenan kepada-Mu. Pada ibadah ini, kami masih tetap bermohon kepada-Mu, ya Tuhan, karena kami sungguh menyadari akan keterbatasan kami. Tanpa-Mu kehidupan kami akan sia-sia. Kami mohon, dengarkanlah doa permohonan kami. Kami berdoa dan mohon berkati untuk program-program dari tingkat pusat, distrik, resort, dan jemaat. Untuk setiap kategorial, sekolah minggu, pemuda, bapa dan inang, dan kelompok-kelompok kerja yang sudah ada untuk meningkatkan pelayanan kami. Kiranya ya Bapa, melalui program ini, pertumbuhan iman jemaat semakin berakar. Jemaat mampu menghadirkan Tuhan melalui pergumulan-pergumulan yang dihadapi semakin kuat. Perilaku yang berkenan kepada Tuhan di keluarga, gereja, dan masyarakat. Berkati juga ya Tuhan, para pelayan-Mu, para pendeta, penginjil wanita, sintua, syamas, dan calon majelis, dan yang terlibat dalam pelayanan-pelayanan di gereja. Kiranya kesetiaan, ketaatan, kejujuran, dan hati seorang hamba dapat kami miliki untuk tetap menjalankan pelayanan-pelayanan di tengah gereja. Bapa kami yang di surga, kami mohonkan keteguhan iman kepada jemaat GKPS Cililitan, sehingga ketika ada pencobaan, permasalahan yang kami hadapi, baik permasalahan ekonomi di tengah-tengah keluarga, permasalahan kami dalam mendidik dan membesarkan anak-anak kami, permasalahan pemuda-pemudi di dalam mencari pekerjaan, teman hidup, dan di tengah-tengah keluarga yang menantikan keturunan, dan permasalahan-permasalahan yang kami tidak tahu, tapi Tuhan Maha Tahu di hati kami, di pribadi kami yang hadir khususnya pagi ini, siang ini. Ya Tuhan, kami mohonkan kepada-Mu, kiranya kami bisa melewatinya seperti rajawali yang terbang tinggi, sehingga pengharapan kami tidak padam, tetapi pengharapan kami yang hidup, karena kami tahu pada Tuhan Yesus jawaban atas setiap pergumulan kami. Berkati pekerjaan jemaat-Mu di sini, dari berbagai-bagai usaha yang dilakukan di kantor, wiraswasta. Kiranya melalui pekerjaan ini tercukupi kebutuhan sandang pangan papan kami, sehingga kesehatan jasmani kami tetap terpelihara, yang berdampak baik ke kesehatan rohani kami. Berkati jemaat-Mu yang berjuang mendidik dan membesarkan anak-anak di dalam kesendirian mereka, yaitu Inang Nomi dan Bapak Duda. Kebahagiaan dan sukacita menjadi milik mereka, karena Engkau senantiasa bersama mereka. Berkatilah orang tua kami yang lanjut usia dengan kesehatan yang baik dan hati yang senantiasa penuh sukacita. Bimbinglah mereka di segala aktivitas kehidupannya, ya Tuhan. Walau tenaga, daya pikir menurun, tetapi orang tua kami masih bisa menikmati setiap kegiatan-kegiatannya. Kami juga berdoa untuk negara Indonesia tercinta. Kiranya keamanan, damai, dan rasa persaudaraan persatuan tetap terjalin. Kami juga mohon ya Bapa, berkatilah pemimpin bangsa kami. Kiranya hikmat dari Tuhan yang ada pada mereka dalam menjalankan tugasnya sesuai kehendak-Mu. Kami juga akan mendengarkan firman-Mu pada siang ini, Bapa. Biarlah hati kami menjadi tanah yang subur, untuk firman itu bisa bertumbuh dan berbuah. Biarlah buahnya bisa kami lihatkan kepada teman-teman kami di mana pun kami berada, ya Bapa, sehingga buah kami bisa dirasakan sekeliling kami. Berkati Pendeta Bapak Dedi yang akan menyampaikan firman. Kiranya Tuhan memberkatinya, begitu juga istri dan anak-anaknya. Di mana pun pelayanannya, Tuhan yang bersamanya. Terima kasih Bapa di sorga. Di dalam nama Tuhan Yesus kami berdoa dan memohon. Amin. Riap ma hita martonggo, marhitei tonggo na niajarhon Tuhan Yesus hubanta. Ham Bapa nami na i nagori atas, sai na papansing ma goranmu, sai roh ma harajaonmu, sai saut ma harosuh ni uhurmu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosa nami songon panasap nami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobei Ham hu parlajouan. Paluah Ham ma hanami humbani pangagou. Ai Ham do simada harajaon, pakon hagogohon, ampa hasangapon sadokah ni dokahni. Amen. Ambukkon hita ma humbani uhurta na so margagan in, ganup na humbani Tuhan in, ramotkon hita janah jaga hita. Paima itangar hita hatorangan ni ambilan na ipadas ni Bapa Pendeta Roni Purba, mandoding hita humbani Haleluya 115, bait 1, 2, 3 pakon 4. Bagas tonggo hita. Damei ni Naibata na mangatasi haganupan hauhuron, in ma na manramotkon uhur ampa pingkiran nasiam ibagas Kristus Jesus Tuhanta in. Amen. Dear, hubanta haganupan, bapa, inang, sonai age na maposo, barita malas ni uhur banta bani panorang sadari on, marhiteihon ni hata ni Naibata, ai ma na tarsurat humbani buku Psalmen, bindu 1, ayat 1 das hubani ayat 6, domma dong bani layarta tene. Ase dear ipadaskon nami ma hubanta haganupan, pairing hita ibagas uhurta, sonon ma isobut. Hatuahon ni halak parpintor ampa hamagouan ni halak parjahat. Martuah ma halak na so ra mangihutkon roh ni halak parjahat, na so ra jongjong bani dalan ni pardousa, anjaha na so ra hundul bani tumpuan ni halak sipanrisai. Tapi titah ni Jahowa do harosuh ni uhurni, sai titahni ai do ipingkiri arian pakon borngin. Songon hayu do ia na sinuan i topi ni bah mardalan, na marbuah bani musimni, bulungni pe seng ra melus, anjaha sagala hinorjahonni manjadi do. Sai sonai anggo, seng sonai anggo halak parjahat, tapi songon lapa-lapa hinabangkon ni logou do sidea. Halani ai seng tahan halak parjahat i lobei ni paruhuman, sonai homa pardosa ibagas humpulan ni halak parpintor. Ai itanda Jahowa do dalan ni halak parpintor, tapi sai maseda do dalan ni halak parjahat. Ai ma dasni. Horas banta haganupan. Dear, Bapa Inang, ondos banta topikta hatuahon ni halak parpintor. Ya, mungkin boi patorse tene. Hatuahon ni halak parpintor. Memang silap utik, mintor silap do. Na gabe topikta sadari on ai ma hatuahon. Riap ma hita mangkatahon hatuahon anggo nai. Nah, ai do, hatuahon ni halak parpintor. Dalam bahasa Indonesia dikatakan kebahagiaan orang benar, kebahagiaan. Parlihat hita ma samping kiri kananta, kira-kira ada nggak kebahagiaan? Adong do kebahagiaan ai? Dong do. Halani adong do halak na pintar, ahli dalam menyembunyikan bahwa dia sebenarnya tidak bahagia. Ija ma ai, sanggah marselfie atap sanggah marfoto? Sanggah marfoto, pasti tukang foto ni mangkatahon, "Senyum, senyum, senyum." Ipaksa hita pura-pura senyum, atap pe pura-pura bahagia. Sodap do pura-pura bahagia? Nah, anggo sonai, ketika isungkun hita hubagas uhurta, au sonari bahagia atap lang? Martuah do au atap lang? Martuah do? Hatuahon ni halak parpintor nini bani teksta. Anggo isobut hita sonari au na martuah ma au pandita. Dong do hatuahon ai bakku. Na maposo, aha do kebahagiaan nasiam, aha do hatuahon nasiam? Yah, marsangap ho biah, na bodari dong pasanganmu. Nini. Contoh ni kan? Aha do ukuran hatuahon hubani na maposo? Apa ukuran kebahagiaan? Adong do na maposo ijon? Adong na maposo? Aha do ukuran kebahagiaan bani nasiam? Na minggu na salpu ulang do ma husobut, ulang parinangon mambalos be. Na maposo. Na maposo, na maposo lobe. Aha do ukuran kebahagiaan? Mau bahagia? Lang iboto sidea na ija kebahagiaan ai. Atap do mamardosdos do. Sama ganupan, rata ma ganupan, ija pe hujalo ma pandita nini. Hubani nasiam inang, apa yang anggo isobut nongkan ai kan, au martuah do, au bahagia do, aha do mambaen bahagia? Sehat. Wah. Anak-anak baik-baik. Suami baik. Setoran cukup. Berarti on tantangan ma on hubanta bapa. Na opat on maningon ipasirsir haganupan ase inang bahagia. Na opat nongkan ai, setoran cukup, suami baik, sehat, anak-anak baik. Banta bapa? Jelas do kebahagiaanta? Aha do kebahagiaanta? Bisa mengikuti Pesparawi. Ai do. Memang teologis do bapa on memang. Aha do ukuran kebahagiaan ai banta? Bapa, bapa. Nah kan bapa ni, ibalos inang tuan. Aha ma bapa hita? Ase bahagia hita tongon. Ulang. Nah, hita ganupan, humbani na sinobutta ai, memang boi do ai mambahen malas uhurta. Lang homa sobutonta lang boi ai mambahen hita bahagia. Tapi na sihol sobuton nami sonon. Anggo memang ai do ibaen hita ukuran kebahagiaan kita, maka tidak akan ada limitnya. Lang boi. Lang adong ujung ni holi. Maka anggo lape dong ujung ni das ujung ni, maka terus kita dalam mencari. Anggo kebahagiaan ai, ibaen hita ma ai soal lengkap setoran nongkan ai kan, berarti soal harta, hinadongan ma ai. Bagaimana kita mau menerjemahkan bahwa anggo arti bahagia balo bisuk kenami tadi, anggo bahagia on dalam bahasa aslinya adalah eser, asar, eser itu dalam arti diberkati, ipasu-pasu, ai do arti ni bahagia. Dalam kaitannya eser itu adalah pintor, lurus. Berarti ai do isobut hatuaon ni halak parpintor. Kalau kita kaitkan hujai, anggo sinobut ma ai, marhiteihon ni habayakon do ase boi martuah au, marhiteihon ni hinadongan do ase boi berbahagia au, marhiteihon ni setoran na maningon banggal do ase boi marmalas ni uhur au. Au nggak tersobut kenami ai. Adong sahalak na bayak di Jerman terkaya bernama Adolf. Dia harus mengakhiri hidupnya dengan bunuh diri, padahal dia memiliki harta yang berlimpah. Nah, hunjon mulai margeser, berarti habayakon ai boi memberi kebahagiaan seutuhnya? Boi do? Pangidahta boi. Pangidahta boi, anggo ilehon pe na marmobil na mewah, parinangonni pe homa jenges homa sasakni, ganupan ma on, wah, turun han mobil, ya sudah ma inang ate ne, bahagia ma goluh ni an nini. Coba kita tanya dia, bahagia atau tidak? Tapi butuh kita kan? Jadi boi sobutonta ketika kita mengatakan anggo sirsir ma haganupan ai, memang terbantu hita, lang gabe bahat beban pikiranta, laho padaratkon na porlu bani niombahta. Lang marpikir be hita bulan depan, oh, on ma belanja niombahku, on laho belanja hujon. Lang sulit kita memikirhon ai be. Halani domma sirsir. Tapi bukan berarti ketika kita sekarang bergumul dalam kesulitan ekonomi, lang berbahagia hita. Na madoyuk ma hita on. Anggo isebut kita nongkan ai maningon na sehat na berbahagia. Jadi au sonari na hurang sehat on na berbahagia ma on. Anggo adong na boritan tidak berbahagia kah? Maka aha? Aha do ukuran kebahagiaan na sintong? Ai do na sihol itawarhon hubanta bani panorang on. Aha do tongon na mambahen martuah hita? Memang adong tolu H, hamoraon, hagabeon, hasongapon. Pokoknya anggo dapot ma on, on ma torus na ikejar. Anggo dapot na tolu on, isobut ma ai na martuah, na berbahagia. Ini yang mau kita kejar. Tapi dah kita mamarhiteihon ni teks ni ambilanta bani panorang on, bagaimana pemazmur mau mengajarkan kepada kita, ternyata adong piga-piga na gabe gambaran ni halak na martuah. Na parlobei nini sonon. Martuah ma halak, ayat 1, na so ra mangihutkon riah ni halak parjahat. Pokokni anggo lang ihutkon ni horja ni parjahat, na martuah ma ai. Anggo lang ra ia berembuk manriah, jongjong berjalan ijai, berarti dia domma termasuk. Jadi lang maningon adong haganupan ase na martuah isobut. Dan inilah yang dikatakan oleh firman kita. Hata ni Naibata, na martuah ai, pokokni ulang ra hita mangihutkon riah ni halak parjahat. Pokokni anggo masuk hita hujon, on ma awal daripada ketidakbahagiaan kita. Kegelisahan itu akan muncul. Kerisauan itu akan muncul, ketakutan itu akan muncul. Halani anggo ihorjahon hita na lang madear, pasti lang sonang be hita bani goluh on. Lang adong be kebahagiaan ai. Ipikiri hita ma lalap ai, idingat-dingat hita ma ai. Maka tidak ada lagi yang bisa kita bahagia. Aha pe ganup na boi ibere hubanta tidak akan ada lagi anggo ihutkon hita riah ni halak parjahat. Tapi dalam bahasa Indonesia disebutkan adalah berbahagialah orang yang tidak berjalan. Berjalan disebutkan berarti menuju. Na paduahon ayat 1 on, na so ra jongjong, berarti yang tidak mau berjalan, pakon na so ra jongjong bani dalan ni pardosa. Sonari hundul rap pakon ise do hita? Rap pakon pardosa do? Nah, adong ni sudah beri teks ta on. Bani teksta on isobut adalah na so ra jongjong bani dalan ni pardosa, ai ma orang-orang yang selalu mengeraskan hatinya dan menganggap dirinya lebih pansingan marimbang hasoman na, etek tong ididah ni hasoman na legan, oh pardosa do on, lang. Tapi na ijon isobutkan adalah na so ra jongjong bani dalan ni pardosa adalah orang yang tidak mengakui dirinya sebagai orang berdosa. Berarti dong ma ijon gijang ni uhur, dong ma ijon ego, pakon haganupan ma ai, anggo domma saya menganggap diri saya lang mangakuhon dosaku i lobei-lobei Naibata. Na so ra jongjong. Na patoluhon nini, na so ra hundul, berarti sada nari ma andon lang isobut ijon. Na so ra mardalan, na so ra jongjong, na so ra hundul, sada nari, on do bahaya ma on. Na so ra modom. On ma maningon hati-hati ma on. Na so ra modom pakon ise ma on. On maningon jaga. Anggo bani teks isobut, na so ra hundul bani tumpuan ni halak sipanrisai, dalam bahasa Indonesia disebutkan pencemooh. Nah, do arti ni pencemooh on? Sipanrisai. Arti ni sipanrisai? Pencemooh. Anggo pencemooh, sipanrisai, sobut ma ai orang-orang yang memang dengan angkuh memperlihatkan ketidakpeduliannya kepada Allah. Pokoknya dia menutup, mengeraskan hatinya dengan angkuh. Beko kita ma domma mengeraskan hati dengan angkuh ma memperlihatkan dirinya, payah ma ajaron on. On ma nisobut ni hita bani ambilan partonggoanta ai, pintar lang tarpanggurui, oto lang tarajari. Ada dong dope use? Lang adong be. Ai ma. Karena apa? Dia mengeraskan, dia melihat orang lain, dia mampu menutup hatinya, bahkan mengolok-olok setiap kebajikan. Dan dia mengumbar setiap kejahatan. Dan orang-orang pencemooh nini gati ma on, bahwa mereka juga merasa hebat, merasa menang sendiri, merasa lebih memilih. Jadi mereka menganggap pendapatni ma sisintongan. Makanya halak-halak na sonon do gati memunculkan perdebatan di tongah-tongah ni humpulan. Lalap mempertahankan pendapatni, halani pendapatni do pangahapni sisintongan. On ma gan bibit-bibit holi bani sada humpulan untuk memicu. Ulang mintor manghakimi nasiam da, ai ma da sian sonai do kan. Ulang tor ihatahon, itonggohon do Bapa Inang. Nah, tidak mau. Jadi tiga ini melekat dan inilah orang-orang yang berbahagia. Nah, anggo mangihutkon na tolu on ma lobei, ulang paganjang kita na paopatkon. Termasuk ma hita bahagia? Apakah kita orang-orang yang memang tidak mau berjalan dengan orang jahat? Apakah kita sudah berdiri tidak bersama dengan orang berdosa dan domma ra hundul hita, lang hundul hita pakon halak sipanrisai, na mangkatai halak na haganupan ma on, nah do. Apakah kita sudah berbahagia? Mulai ragu, berarti lang bahagia hape on nini. Anggo nongkan ai kita berbahagia, bahagia. Sonari ijin ni patorang ma on ma na berbahagia. Masuk ma hita ijon? Masuk? Oke, berbahagia. Adong lanjutan ni na paopatkon. Na paopatkon ternyata orang yang berbahagia isobut ma ai bani ayat 2. Anggo nongkan ai songon negatif ni ma ai, na so ra sonon, na so ra sonon, na so ra sonon. Tapi ayat 2 on isobutkan na positif ni. Nini bani ayat 2. Anggo na martuah ai, na berbahagia ai, na titah ni Jahowa do harosuh ni uhurni. Harosuh. Ise do, aha do harosuhta? Anggo misalni sipanganon, anggo harosuhta hinasumba. Anggo mangan hita hinasumba, marosuh ma hita mangan? Atap sonari dong na mambayangkon hinasumba? Atap adong na marjanji minggu depan marhinasumba hita da? Nah, do pangahapta bani panorang on. Adakah kebahagiaan dalam diri kita? Mengingat na hinarosuhkonta ai. Pasti anggo kebahagiaan ijon adalah kesukaannya atau pe harosuhni merujuk kepada ada perasaan cinta, ada ketertarikan, ada kerinduan. Tapi kerinduan ijon bukan soal sipanganon nini, bukan soal hobi, bukan soal na ija-ija, tapi na titah ni Jahowa do harosuhni. Tapi lang sukup hape iharosuhkon. Nah, ini pemuda-pemudi, nggak cukup hanya cinta, suka. Au marosuh do au mangidah si anu ai, tapi lang ipadas. Halani mangihutkon ayat 2 ai, nini sonon, tapi titah ni Jahowa do harosuh ni uhurni, sai titahni ai do ipingkiri arian pakon borngin. Merujuk ke mana? Setelah dia suka, irenungkon ma ai, Dokkon sidea ihagoluhkon ma ai, ipataridahkon ma bani goluhni. Itulah yang menjadi kehidupannya. Arian pakon borngin ini salah suatu identitas hidup. Jadi anggo dong marosuh na maposo hubani pasanganni, mintor ihataon ma podas-podas. Jangan ditahan-tahan. Kalau memang cinta. Tapi jangan juga katakan cinta kalau tidak cinta. Ai menjebak do ai. Jadi maningon ijon taridah, naha do hita mangkarosuhkon harosuh ni Naibata. Marosuh do hita bani hata ni Naibata? Bapa lape marbalos. Marosuh do hita hata ni Naibata? Makani PA rame-rame do sidea. Piga halak roh na mar-PA? Anggo nokkan ai do madong, oh, 12 halak do. Yang Taurat Tuhan on nini ambilanta do on. Kalau memang kita martuah na berbahagia, memang marosuh hita bani hata ni Naibata. Kita suka akan firman Tuhan. Bahkan kita mencari. Malas uhur nokkan ai dong isobut ai pertambahan jumlah yang memang sukacita kita maningon sonai do tene. Hal yang positif itu. Nah, humbani na sonon, on ma gambaran-gambaran ni halak na martuah nini teksta. Inilah orang-orang yang na martuah. Kehidupannya bagaimana? Dampaknya bagaimana kalau dia domma mangkorjahon na konon? Ayat 1 pakon 2 on. Ternyata hataridahanni ai ma, ibaratkon ma hita anggo domma ijolom hita ayat 1 pakon ayat 2 on, lang ra sonon, lang ra sonon, tapi on do na ipingkiri hita, adong sonon, ibaratkon ma hita songon sada hayu na sinuan bani bah mar, lang na koring homa isobut, tapi bah mar, ai boi do homa i samping ni sungai da, tapi domma koring sungaini. Tapi bah mardalan. Jadi na marbuah bani musimni, au tekankon garis bawahi do on, na marbuah bani musimni. Berarti adong do hape musimni laho marbuah. Hita gati paksa hita marbuah namin torus. Kan? Namin marbuah ma, pokokni horjahon maningon bani musimni. Namin merespon bani musimni berarti ada proses, ada waktu yang harus kita tunggu. Tidak selamanya homa na hinorjahonta ai mintor. Tapi toruni memang isobut anjaha sagala na hinorjahonni manjadi. Aha do na maksud ijon? Ternyata anggo isobut sagala na hinorjahonni manjadi do, berarti kehadiran Tuhan terus ada dalam diri kita. Jadi on do na pamonang kita dalam segala musim. Halani bani Palestina isobut on, bahat do musim na terjadi, boi do musim logou ni ari, musim gugur on. Tapi anggo isobut, anggo longkot do hita, mengakar hita hubani bah mardalan ai, kemarau pun kita tidak akan kekeringan. Na imaksud ijon, anggo kekeringan ai tetap do adong i huta ai. Artinya soal pergumulan hidup kita tetap ada, parnaboriton tetap adong, kesulitan tetap adong, tapi kita tidak kekeringan, ai do na maksud ni teks ni ambilanta on. Tetap margogo, jongjong hita hot. Walaupun aha na ro mandorab hita. Lang boi iombang-ambingkon hita, tapi anggo halak parjahat nini, bani teks ni ambilanta on, on songon lapa-lapa do on, ai do patai kan. Naha ma songon lapa-lapa? Mintor hiap do on anggo roh logou. Berarti tidak tetap. Lang boi hot. Lang boi hot ia. Bahkan anggo goluh ni halak parjahat pe nini, seng tahan on bani paruhuman. Bahkan lang boi ia sonang bani humpulan ni halak parpintor. Tidak bahagia dia kalau berada di kumpulan orang, halani na iuhurhonni na legan-legan do tong. Maka on ma gambaranni. Inilah kehidupan orang-orang yang mangihutkon sebagai halak parpintor na isobut bani teks ni ambilanta on. Maka mulai ma margeser hita, ke mana kita menggantungkan diri pada saat ini. Berarti maningon mangakar do hita nokkan ai hubani aliran sungai ai na mangakar hubani hata ni Naibata, firman Naibata, on ma na mambere gogo hubanta dalam segala musim apapun. Kan dong do lagu ni ai, meski musim akan selalu berganti. Ulang mintor ipartos ni am lagu on da. Kanta abadi baru berubah. Oke, sampai ijai ma lah. Dalam segala musim, marganti-ganti do musim na ijumpahkon hita, inang bapa. Tidak selamanya musim itu sesuai yang kita harapkan. Tapi ijon, boi jongjong hita, hot, lang melus hita nini. Haporsayaonta tetap hot terus, inang bapa, apapun yang kita alami. Maka na isinobut nokkan ai ayat 1 pakon ayat 2 ai, adalah suatu komitmen, tolu nongkan ai kan, jongjong, mardalan, sonai age hundul, ini adalah satu kesatuan. Kita tidak membuka celah sedikit pun untuk si jahat itu bekerja dalam diri kita. On sada komitmen, makanya sampai tolu tahun kan lang ra mardalan, hundul pe lang ra, jongjong pe lang ra, pokoknya tidak ada kesempatan untuk pekerjaan iblis itu masuk ke dalam dirinya. Maka on do na porlu ni uhurnami. Bahkan na terakhir, isobut ma bani ayat 6, ai itanda Jahowa do dalan ni halak parpintor. Kalau orang belum tentu. Hita lape tontu iboto hita da, na hinorjahon ni ai na pintor atap lang. Tapi anggo Naibata iboto do ai. Bisa saja kita mengatakan orang yang saat ini tidak benar, padahal dia pintor. Dia sudah melakukan yang sebenarnya, tapi kita menilai dia, oh, lang pintor on. Hape iboto Naibata, itanda Naibata do. Tapi nini ijon pada akhirni, sai maseda do dalan ni halak parjahat. Jadi hanami sihol menyimpulkon sonon, inang bapa. Ujung ni goluh ni halak parpintor, ijon isobutkon itanda Naibata do. Jadi ulang mintor sonari atau kita enggau, ketika aku sekarang berdosa, belum tentu. Bisa jadi kalau masih panjang ke depan, tapi anggo goluh ni halak parjahat nini, itu maningon ihabangkon logou do. Artinya aha do on gambaranni? Mari kita maknai orang-orang yang benar, yang sudah menjalankan keselamatan itu, pasti akan menerima goluh na dob pinasirsir Naibata. Tapi anggo halak na manutup uhurni nongkan ai, bahkan dengan sombongnya menolak firman Tuhan, bahkan dengan sombongnya mengecilkan segala kebijaksanaan daripada Naibata, hikmat Naibata ai, goluhni ai songon aha do nini, lapa-lapa do na ihabangkon sekam, sekam dalam bahasa Indonesia nanti ini. On ma nini uhurnami renungan banta bani panorang on, supaya kita tidak salah mengejar kebahagiaan. Namun jadilah kita menjadi orang yang bahagia, tapi bahagia dalam sesuai dengan firman Tuhan. Boleh mengejar kekayaan, Bapa Inang, boi. Lang adong ilarang kita mengajar kekayaan, mengajar hasangapon, mengajar titel na ija pe ai. Mari kita kejar, tapi dengan kebahagiaan bersama dengan Tuhan. Karena halak na berbahagia pasti akan mengejar ke situ juga. Lang homa anggo domma berbahagia hita ibagas hata ni Tuhan, gabe sosok hita, lang mangkorja hita, tidak. Pasti orang yang sudah hidup dalam Tuhan, semangat bekerjanya akan semakin giat. Dia akan doakan itu. Jadi ulang ianggap hita, ai lalap dipikiri, adalah itulah semangat daripada doanya juga. Ini ai margogoh ma hita manaluhon segala pekerjaan-pekerjaan si jahat, ase ulang sidea sogop banta mambaen madabuh hita, dob ni itangko sidea hatuahonta ai. Hatuahon ai menjadi milik kita bersama, marhiteihon ni na ihorjahon hita hata ni Naibata. Martonggo ma hita. Tuhan Naibata Bapa nami na i surga, haganup na iparayak hanami na i tanoh on tongon Tuhan, ketika bani panorang on ianggap hanami boi mambere malas ni uhur hubannami. Tapi adong hape na ihalupahon hanami. Malas ni uhur yang paling utama bagi orang-orang ai ma anggo ihorjahon hanami harosuh ni uhurmu. Ipadaoh hanami langkah nami humbani hajahaton. Kami hidup dalam kebenaran. Ipondos hanami ma tongon Bapa kuriamu. Aha pe horja nami, aha pe na gabe kegiatan nami bani panorang on, ihorjahon hanami ma in ibagas na marhabiaran dompak Ham. Sanggah ijai ma hanami jumpahan malas ni uhur, anggo haganup lahoan nami berlandaskan akan takut akan Tuhan. Halani Bapa, ondos tanganmu ma hanami ganupan. Bapa nami na i surga, tarima kasih marhiteihon ni kehadiran ni kuriamu, na boi das bani ianan on mamuji pasangapkon goranmu. Mulak holi sidea tongon Tuhan, mamboban malas ni uhur ma, kebahagiaan yang sesungguhnya. Dan kebahagiaan itu mereka pancarkan dalam kehidupan mereka. Sehingga setiap orang yang melihat kami benar-benar merasakan berkat yang daripada Tuhan. Ternyata bahagia itu adalah orang-orang yang diberkati. Hanami ma tongon Tuhan, na sihol tongkin nari manjalo pasu-pasu use na humbamu. Halani Bapa nami na i surga, mardingat hanami hubani hasoman nami. Ase Ham homa Bapa na roh manohu sidea marhiteihon ni kuriamu. Ai ma hubani Bapa Paber Simarmata, Bapa Milton Aritonang, Inang Sintua Abina boru Saragi, Bapa Tuahman Pasaribu, Bapa Marsen Sinaga, Bapa Sintua Jan Winner Sinaga, sonai age hubani Inang Adelina Sirait, na bani panorang on tongon Tuhan sedang rawat jalan. Age hubani inang Mei Rosenta Purba na ibagas pemulihan i rumah sakit, i rumah pasca operasi. Pos do tong uhur nami Bapa, bahasa seng tadingkonmu ia, totap do ipargogoi Ham haganupan na hinaholongan ni uhur nami on, ase segala tambar na pinangan ni sidea boi mambere hamalumon tongon. Age hubani hasoman nami tongon Bapa, Iwan Aritonang, ai ma hubani niombah ni almarhum Sintua Les Mariani boru Purba, na sonari Bapa tibal ia i rumah sakit. Tuhan, bani panorang on Ham na manjamasi, mambere gogoh, bahkan segala tambar na pinangan ni Bapa hitemu ma in, na laho mambere kekuatan, pemulihan hubani angkulani. Tarima kasih homa sobuton nami hu Bamu Bapa, anggo hubani Donita boru Purba, niombah ni Bapa Sintua Donro Purba, sonari domma dalam proses pemulihan, domma lambin roh sehatni. Halani Bapa totap do ipondoskon nami ia hu bagas tanganmu. Hubani na hinaholongan nami pe tongon Bapa, ai ma Janeta Tumbelina boru Sinaga, ai ma boru ni Bapa Sintua Sonang Paruhuran Sinaga, na sonari Bapa irawat i Rumah Sakit Eka Harapan Indah. Haganupan pe on lang mangambati sidea roh marsombah hu Bamu. Tarima kasih Bamu Bapa. Ibagas tenger ni uhur, bani panorang on, ipake Ham do haganupan paramedis, bahkan keluarga, na laho mambere semangat hubani, mambere kesehatan hubani tongon Tuhan, ase marhiteihon ni parnaboriton ni hapkonni pe, dia boleh merasakan kehadirat Tuhan. Age hubani inang Sintua Asrida boru Saragi pe Bapa, na sonari homa irawat i rumah. Pargogoi Ham homa inang sintua nami on, ase tetap margogoh ia Bapa, tetap mambere semangat, tarlobih homa boi gabe panutan hubani haganupan hanami na mangidah semangatni, ase boi tetap ia Bapa mendapatkan kesembuhan yang daripada Tuhan. Tuhan Naibata Bapa nami na i surga, bani panorang on pe hape Bapa, mardingat hanami hubani inang simatua ni Bapa Sintua Erikson Saragi, na sonari lagi tibal i Rumah Sakit Eka Hospital BSD, sonari Bapa lagi i ruangan ICU, ai ma inang Sumainta boru Saragi. Bapa, lang adong gogoh nami, tapi ijin ibogei hanami barita on, pasti naha pe hanami sosak do uhur nami mangidah seseorang yang sedang terbaring i ruang ICU. Halani Bapa, totap jagai Ham uhur ni keluarga. Sonai age pangarapan nami totap ma hu Bamu, ase ampeihon Ham ma tanganmu na margogoh na markuasa in, na laho mamasu-masu inang hinaholongan ni uhur nami on, inang Sumainta boru Saragi, ase boi tongon Bapa aha pe na gabe harosuh ni uhurmu, kesembuhan yang daripada Tuhan, bahkan aha pe na gabe siniaten ni uhurmu, boi ai ma tongon Bapa na terjadi. Halani ondos hu tanganmu ma haganupan keluarga nami, na ibagas pemulihan, sonai age na ibagas perawatan, ipondoskon nami ma sidea hu bagas tanganmu. Age hanami kuriamu pe tongon Tuhan, pasu-pasu Ham hanami, totap bere Ham gogoh malas ni uhur, sonai age hatotapan hubannami ganup. Tarpuji ma Ham Tuhan, on ma tonggo elek-elek nami, na ipadaskon nami marhitei Anakmu, Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang, ai ma na tarsurat bani Pasalmen 50 ayat 23. Ise na manggalangkon banggal ni uhur, ai do na pasangapkon Ahu. Anjaha ise na mardalan ibagas hapintoron, hubani do patalaronku hatuahonku. Sonari ondoskon hita ma galanganta. Riap ma hita jongjong. Ase martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Naibata. Ham Tuhan Naibata, Bapa nami pardear layak janah na unja hubannami. Tarima kasih ma hatahonon nami hu Bamu, halani tongtong do ipasu-pasu Ham goluh nami. Domma ihasomani Ham hanami, janah ipasu-pasu Ham horja nami das hubani sadari on. Sonari, ibagas malas ni uhur, roh do hanami mangondoskon buah ni horja na dob pinasu-pasuMu in, gabe galangan hatarimakasihon pakon puji-pujian nami hu Bamu. On pe sai jalo Ham ma galangan nami on, bahen hasangapon ni goranMu, janah mambahen lambin marhataridahan harajaonMu i dunia on. Ibagas goran ni AnakMu, Jesus Kristus Tuhan nami, jalo Ham ma tonggo nami on. Amen. Huondoskon bani Jesus haganupan diri. Ham Tuhan Jesus Kristus, Tuhan nami, domma ondos Bamu sagala kuasa na i nagori atas pakon na i tanoh on. Marhitei na dob naik Ham hu nagori atas janah hundul i siamun ni Naibata Bapa in, tangkas do ibotoh hanami, na sirsir do Ham mangapiti hanami janah mamberehon TonduyMu na mapansing in mangkasomani hanami ari-ari. Mangelek ma hanami hu Bamu. Hasomani janah pargogohi Ham ma hanami, ase totap hanami ibagas na marhaporsayaon hu Bamu. Urupi Ham ma hanami mangkorjahon harosuh ni uhurMu, ase marsangap Ham marhiteihon ni goluh nami. Jalo Ham ma tonggo nami, halani holong ampa kuasa ni hamonanganMu in. Amen. Laho ma nasiam, janah pindahi nasiam ma na madear, ulang ma na jahat, ase manggoluh nasiam, ase tongon ma Jahowa Naibata Zebaot hasoman nasiam, songon na hinatahon nasiam. Jalo ham ma pasu-pasu na humbani Tuhan Naibatanta. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hu bamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hu bamu, janah ipasorap ma dameini bani tonduymu. Amen.